pitiaknyo, Mak Rabab tolong patenggangan. Sabanta, Ramolai. Dari Permata Biru dipapanjang 10 ka lagu nan iko, sana buliahlah nan itu jo nan baliak, tu pasan Permata Biru. Andre Simara. Iyo dari Papa Melia, tambah pulo dipapanjang ka lagu nan iko sasudah Ramolai ko naiak, tikam pulo dek Mega agak sanabu, tapi tolong bawakan Papa Melia di ujuang pantun. Tu pasan Papa Melia, Andre manolong manyampaikan pasan sajo. Hop. Iyo dari Rizka jo Mak Rabab, tambah pulo 5 ton lagu nan iko dipapanjang, naiak jolah Imis baliak, tasarah dek Imis jolah Mis. Taruih Ramolai. Hop. Dami di Malano. Oh, dari Damir Malano, bapasan pulo ka Andre. Oh, Andre, iyo rancak lo kalau bagurau di kampuang awak ko yo, Andre. Bialah urang nak bapacu, awak bapacu pulo ka muko, tapi sakadar jadi unjuik jo. Ha. Iyo sato yo pacu, tapi jan jadi unjuik dah. Tarimis. Pagurau dari Mak Tanah Data nan kanduang, oi dek Papa Z kanai pulo, samo bagurau samalam ko. Bialah kabek bantuaknyo lungga, asa isinyo cukuik juo, asa isinyo cukuik juo. Sabanta, Mis. Dari Andre, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Damir Malano, ko iyo ambo ka jadi unjuik ko Damir, amelah, a pasan ka muko nak muantakan pulo ah. Dek patir uban batungkek tabu onde Mega, lah sakik ati kito mancaliak, kito kini nan ampek tigo. Bia di lahia indak batamu, dalam batin tompangkan duo, dalam batin tompangkan duo. Ya, selamat datang jo BTT nan baru tibo, selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak. Baitu jo Fatir Uban nan lai datang batungkek tabu, selamat bagurau jo. Taruih lagu dipapanjang. Batanang-tanang amak itam duduak, oi amak, oi dek Bang Amir, lai tibo dek Abang Amir, lai tibo. Oi batanyo piriang lah ka pariuak ka tukang tanah, alun ado ka tukang tanah, alun ado. Ah, nampak dulu dari Rini Amoy. Ko batanyo ka Mas Puji. Mas Puji ko ka ma nyo mailang sajo lai. Nah, ko lah batingga nan lacah kami ko. Tu pasal Rini Amoy. Sudah itu, dari malam, tambah pulo lagu nan iko dipapanjang, Anggun Naiak, tapi sabalun Anggun Naiak, baru talah kandak, nan jan tumbuah pulo pek jo Puji. Kandak Papa Melia, Mega dulu, baru tikam di Anggun sudah itu. Papa Melia lai nyo datang, dek mak lai bagurau samalam ko, lai bagurau samalam ko. Tali ka kami lah rantang panjang, onde kanduang oi usah baniaik, mamutuihnyo usah baniaik, mamutuihnyo. Danga dek Bang Andre malam kini, onde nene dah bagurau dian suah juo, bagurau dian suah juo. Kok dapek bana lah ka pangganti, indak saelok urang nan lamo, indak saelok urang nan lamo. Yo, basaba Anggun Naiak dulu, dari Papa Melia. Baulanglah pantun Mega sabanta ko baliak. Kurang jaleh dek Papa Melia. Tolong ga, ulang baliak dulu. Papa Melia lai nyo datang, onde nene pa, lai bagurau samalam ko, lah lamo indak basuo. Tali ka kami lah rantang panjang, usah baniaik mamutuihnyo, usah baniaik mamutuihnyo. Sabanta ga. Nan partamo dari Mas Puji, lagu nan iko dipapanjang, ucapan tarimo kasih kapado saluruh mamak dunsanak kami, tamu-tamu nan lah hadir pado malam ko. Ko indak tasabuikkan namo ciek-ciek, Kok indak taimbaukan gala surang-surang, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan untuak datang dalam rangka resepsi pernikahan anak dari Mas Puji bana. Ribuan tarimo kasih dari Mas Puji. Sudah itu kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Rini Amoy. Amoy, jan ditanyo-tanyoan juo lah, sadang sibuk bana mambuek kopi di balakang. Amoy, a ka minum. Sabalun itu, dari BTT tambah pulo 5 ton dipapanjang lagu nan iko, ucapan salamat baguras samalam suntuak, salam kapado dunsanak kami nan basamo. Jan lupo ucapan salamat untuak kaduo mempelai, semoga hidup bahagia. Kito panjang baliak, taruih baulang pantun Mega, sudah itu tikam dianggun. Oi, dek Patiti lai nyo datang, Papa Z, Papa Melia, ado pulo Pabujang Tarumuak, Abah Manuang juo. Kok dikanapa urang nan ilang mandaki kaniang, aia mato mandaki kaniang, aia mato. Oi, kok dikana gurau nan sari, onde neda. Di siko rusak adinyo, di siko Papa Melia rusak adinyo. Kok tampak bana pintu nan lamo, kunci indak jo awak lai, kunci indak jo awak lai. Rombongan gurau di Batusangka, Mak Rabak, oi, malam kini lai nyo tibo, oi, Pazet Pamelia lai pulo. Dari sia Pamelia dapek pangaja, dek lah pandai bakcando iko, dek lah pandai bakcando iko. Oi, dek BTT lai kamari, nan katuo ai, lah lamo indak basuo, Permata Biru kan lai pulo. Yo, dari Dairi Marungkun sasuai, sabalun kito gelek pulo lagu ka nan lain, dipapanjang sanak buliah lagu nan iko, ucapan salamaik baguras samalam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh, salam dari Dairi Marungkun sasuai. Kito panjang sanak buliah, manjalang dialiah ka nan lain. Sanak buliah anggun. Oi, Damarun, salamaik datang, nan kanduang ai, bia talambek lah asanyo tibo, nan pokok lai basilau juo. Oi, nan bataun rimbo tapanggang, api ditunggu ka nyalo juo. Oi, saondo manyuruak sajo. Terima kasih. Yolah, Maitam, ditinggakan dulu kandak dari Maitam di lagu Bujang Marando. Mudah-mudahan badoa kito Maitam, sasudah lagu nan iko, nan marando-marando ko dapeklah jodohnyo andak jo.